¿Cómo hacer un helado para tu perro o gato? Para esta receta necesitarás una pechuga de pollo o carne. Tú escoges la proteína que más le gusta a tu peludito, agua, una zanahoria recién lavada y pelada y un recipiente para envasar el helado. Comencemos. En una olla agrega la zanahoria, la pechuga y agua suficiente para cubrirla. Luego ponla a cocinar, pero ojo, no añadas ni sal, pimienta color o cualquier otro condimento. Así se tiene que ver. Deja reposar y